Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Dagiti uleg. Tampo kitangal daw iti panakigasang-gasa ti Mortal a Hero. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpug! Diyan ako ni Ben, ama bubod. Kulas, kinagat ti ulag kat natayan. Anya? Kinagat ti uleg? Napanday di bakir. Taganop na kano'y ti gayem na ni Lando. Kinagat ka no ti ulag dyan ako. Kat, anya nga ti maitulong ni? Diyat amo ti aramidak. Tawan mo't nga rod asawak. Tanabayagan na pimusay. Kat imboundak nagiti ka aruba ang mga yab kada kayo. Ama bubod. Tada kayo kano ti mangidaulo iti rumbang aramidan. Sa dino abanda tinang kagatan ti uleg iti anak yo, nana. Diyak amo. Basta iji bakir kano kulas. Mala, intay nga ro din iji balayo. Taasik-aswan tayo ti bangkay ti anak mo. Lando, mabalin ka di ako yugan na kami kini apong bubod. Tamapan tayo iti diso ang nakakagatan ni Ben. Mabutungag. Amang ano, kagatan nagmatulag. Saan da ka kagatan? Da kami ti makaam mo. Sige nga Rod Kuyugan kayo. Agyaman kami, Lando. Itamot lang. Mapantayo iji bakir. Dito'y adiso tinakatukawan ni Ben itulag. Dito'y apong bubod. Kulas. Dito'y mismo ang nagtakdaran tayo. Dito'y gayam. Ay! Nagkatuulag to, masidag na eh! Ay, ako! Nagadunga ulag. Ay, umaydan! Ay! Kulas! Mabit lang. Da kayo nga ulag. Di kayo umasidag dito'y ayan me. Mabutoy nga kulas! Intayon! Agawit tayon! Anya? Ay, umasidag dalat ka! Nagkitalan! Alipugpog! Ano tinaramit mo kulas? Nagbaliw tilangam? Noan niya tinakitam. Ilimod mo lang, Lando. Itaw magilos. Naudatal amin ang dagiti ulag. Naulaw dagitan, apong. Kasano ngay ang makasarita taida? Apay, makasari tayo dagiti ulag? Wan Maawatan mo sa uda. Anya day jay? Ha? Ay, nagdakal na ulag! Ay napo! Ay. Nakakuni-kuni ti sanga di kayaw! Nagdakal! Uleg! Saan na kami adangran? Naranggas kayo. Ay, Saan kami anaranggas? Adon, dagiti ito rayak, ti pinatayo at tao. Por Diyos! Anya? No kasta? Sika ti dada ulo dagiti uleg? Siyak tiray na ta. Kat pinatay, dagiti tao. Ti asawak nga ari, dagiti ulag. Anya? Anya ti inaramid mo, kadagiti pasurot ko. Natay dan samot aminan. Intaya-tayak ti alipugpug mo. Gapo tatukawan da kami matngaminan. Naranggas kayo! ay, Daytan! Buwa ba ni tinagkunikunan na asa nga? delikado! Siyak ti makamo. Di ka agkutkuti. Imanaw mat agilos! Uleg! Mabitlaan! Ti kakaiso na nga anak ko, Tata Gardo. Awanan. Apay nga main, anas ka nga ijay bakir ti mapanda pangaywan. Kay kayat na ijay. Taado ti malala da nga ulag. Kat pulutanan da kano no kastang hagi inumda. Kat talaga arantada ti mapan mangayo. Ay na, dahi ka tidakil ang makagapaw, no apay at tinukkawan ti ulag. Nausam da nga agpulutan iti ulag. Iso aday ka,
nagibalas dagiti ulag. Dayta ti amok arasaw. No apay at tinukkawan ti ulag ti anak mo. Gapaw ta nagibalas dagiti ulag. Anya! Nana Marcela! Ni, katanilan daw. Lando, kumusta ti ipapanyo iji bakir? Ayan da mabubod. Nagpati da kin Nicolas nana. Nalabit saraken dati ulag anang tukkaw ken ni Ben. Pudno gayam tin ako nayo. Tatagar daw. Addapan nakabalindag iti agapo. Nagbaliw ti langan Nicolas. Nagbalin anataer alalaki. Kun nagparnoy iti nagpigsang angin. Alipogpog. Wen, amok dayta. Ngem dayta abana. Ketrumbeng nga ilimod tayo at agatirad-tirad. Tanarigat mat, numapan tayo is istoryaan iti sabali a lugar. Amangan numadaksan dakulas ken kakabubawd. Wen, tatagar daw. Nukasta. Talaga nga ron, nga addapan nakabalinda. Naikanday ti kasta abanag. Tapno tumulong da kadagiti agkasapulan. Agi na natapay dito'y sirok to'y kayo, Apong. Apok, agyan ta kadipay dito'y bakir. Wen, Apong. Sapulan ta dagiti ulag. Anya din ang ko. Dodoogan! Na! Aguyaw pa'y. Siyak nga tatibag-bagana. Dayjay, Apong. Tumangad kayo. Ay! Ay na! At dagayam ulag iti batog ti ulo ta! Ay! Nakintot ti ulbat alakay. Si kagayam tinanguyaw kanyak ulag. Apay! Napintas kaya? Napintasak mata. Pagin nagawanda, nagiti babbaro nga ulag. Dito'y lugar me. Anya? Ay, agraraman ka! Apong, di kan makirikyar iti day nga ulag. Ha? Ay, Anya tinagan mo, ulag. Siya ni Melody. Anya! Ay, agraraman ka talaga! English tinagan mo? Melody? Amangan mo't no, oy, oyas! Anya nga ko'y uyas. Melody at talaga tinagan ko. Melody, asino ka di tinang tukaw kini Ben? Nga itakat malamlamayan ti bangkay na iji balayda. Ha? Ay, naranggas ka gayam! Kriminal ka, Melody! Kapo, tanarangkas kayo at tao. Naagtiliw kayo iti ulan. Kat patayan nyo. Kasta tinapasamak iti boyfriend ko. Ha? Boyfriend mo? Naa, amo da ito'y nga ulag ti boyfriend? Wan, amok, tanalainga. Ha? Saan da kayo nga anuan dagiti tao? No diyo idatok kawan. Saan mi ita nga an-anuan? No saan da kami apatayan? Na, binaliktad na timbagam agilos. Agpay sobat. Na, Joy boyfriend ko. Pinatay da. Sada inala. Iso anak ibalasak. Tinukawak kay may isang alalaki. Kat sigurado anatay. Wen, natayan. Kat ita nakabalas akon. Iso ano aktol tuloy pailaang. Apatayan da dagiti padak nga ulag. Aktol tuloy mat ti panagibalas me. Bagak dagiti tattao. Isong ibagamat ka dagiti padam nga ulag. Adi yun an-anwen ida. Saan nyo apat yan? Jay imbaga dagi jay atat tao. Ito rayak ida. Amin amaki tayo at tao.
nga agbasak-basak dito'y bakir. Tukawan tayo. Wen, rinami nga ulag. Saan nyo apat patyan ida? Gapo, taadon tinatay, akakaduha tayo. Iso anas kan nga agibalas tayo. Wen, rinami nga ulag. Kasano, apong bubod. Nakasarita yung dagiti ulag. Wen, nga magtuloy ka no ti panang tukaw da kadagiti tao. Gaputa gibales da. Anya? Iso anas kan nga titinulong tayo amang iwaragawag. Nga awan kumantimang dangran iti ulag. Wen, apong bubod. Kan ipakamo tayo. Nga awanon ti mapmapan iji bakir. Ta delikado ti bihag ijay. Kasta ka di kulas. Wala na Marcela. Day tatiga po na nga gibalbalas dagiti ulag. Iso ana saysaya at kuma. Naawanan ti mapmapan ni Bakir. Bagaan nyo nga ron dagiti tao. Narigatan. Kasta ti aramidan tayo. Bagaan tayo amin nga gindag dito'y tirad-tirad. Asaan da ko manaranggasan dagiti ulag. Tapno saan damot nga agdangran ka dagiti tao. Kaasimot ti anak ko. Isunti ng sagrap iti kinaranggas ti daduma. Awan mo ti daka sa panggap na. Mapandalaan mo't mangayo. Ngam tinukawan mo't ti ulag. Ay, kastagaan tinaskin aramidan tayo. Naawatan nyo ka di timbagami kinihapong bubod, kakalugaran. Kulos! Saan kayo kuman ngagpatay iti uleg? Tapno di da kayo mo't balsen. Saan kayo namapmapan ni Bakir? Taidjay ti kaduan nga yan ti uleg. No agbasak-basak kayo ijay, ang mga no ipagarup da nga isuda tiran tayo. Ketuk kawanda kayo. Isu ana saysayat no di kay mapmapan ijay. Kulos. Agtungpal kayo, tapno agsayaat kayo. Nusobag kayo. Da kayo ti madaksan. Paikit din aparitan da kami nga umay dito'y bakir. Nagimas to pa iti karni ti ulag. Kaduak kit di ti patayot nga ulag. Ay, nagimas sa pulutanan. Dayjay. Ulak ko. Tinukawan na ti ulag. Ay na, ni Mirto, kulas. Natay kanumay, tinukawan kano ti ulag. Anya? Kastat ito na ni Asong. Nakita na kano ni Mirto, itidalan ni Agtorong ijay bakir. Mapan kano kuma ijay umana, iti asidag ti bakir. Iti nakita na tinakadasay. Nabigbig na ani Mirto. Kahit nakita na, titinukawan ti ulag iti saka ni Mirto. Imbagak ngawan ti mapmapan ni Bakir. Ngam apay asana nagtungpal ni Mirto. Inumong da kayo manen kakalugaran. Taulitak ti balagmi kada kayo. Delikado ti mapan itay Bakir. Iso apang nga siyo. Tadi kayo kumaumadak pa ijay. Kitaan nyo ni Mirto. Tinukawan ti ulag. Subag mat ngamin ita. Ay, uwan ka ron. Kanya nga ita, tinukawanan ti ulag ka, tanapan mo namin ni Jai. Iso nga rod adi kay mapanen ije bakir. Tamangan no da kayo ti sumaruno at tukawan dagiti ulag. Ay, uwan, nakabubog. Saan na mamapadyan na, Saan da kayo nga anuan dagiti ulag? Basta diyo idadangran. Nuapay nga agtukaw da. Gaputa patayin yung ngamin ida. At damot riknada amasaktan. Apay ap pinatay yung manentimay sa akalugaran ni. Gaputa dandani nagtagbatan iti bunang na. Anya. Nauyong da. No saan da kami asardangan. Saan mimot ida asardangan.
Pangasyo. Diyo idapat patayan. Iso dati bagaam. Binagaan mi idahan. Kat nagkarida adidan umadak pa'y dito'y bakir. Kakadwa. Ure dito'y atao. Tukawan tayo. Patayin tayo amin atao nga umadak dito'y bakit. Sige! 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 Ha! Imadudan. Umasidagdan. Tukawan tayo. Sige! Sige! Patayin tayo. Aday ta. Nagtitinag daaminan itidaga. Sigurado anatay daaminan. Ha? Adda pa'y natda nga ulag. Sana akas kadagiti ulag nga intay-tayak alipugpag. Ha? Siyak ni Melody. Adda akla dito isa nga toy kayo. Nabuyak tinapasamak. Kat amin dagiti natay nga ulag. Subag da. Kay kayak da timang tokaw iti tao. Tapagaayat da ti agtukaw. Anya? Nga mabuta nga amangan numaranaan dak dagiti tao kat patayan dakmat. Binilin kong dagiti kalugaran mi. Kat saandan nga ulitan pa'y ti agpatay iti ulag. Lukas ta nga ron. Dayta ti iwaragawag ko dito'y bakir. No addaman padak nga ulag anat da dito'y. Nasayat no kasta ti aramidem. Kat kastamat ti ibagak kadag iti tao. Iti kasta, awan ko man ti mataypay. Ulag man, wenno tao. Kulas, apok. Awanan ti madamdamag ta amatay. Gaputa kinagat ti ulag. Una pong, nagbutang matendag iti tao nga agpatay iti ulag. Gaputa ti pamati da. Kat no adda matay nga ulag, sigurado nga damot matay a tao. Iso at talaga asaandan nga agpatay pa iti ulag. Wen mat ah. Agpapada tayo amin a parswa ni Apo Diyos. Aman nakabalin iti amin. Anang parswa iti langit kendaga. Kat kuna ni Melody, saan da ka numatan nga agtukaw iti tao, no adda makita day je bakir. Gaputa saan da ka numat idangan anwen. Asino a Melody? Je ulag nga yan nakasinubang mo. Ay! Malagip kon. Di ulag nga ginpipintas. Melody ka no tinagan na. Una pong, kan kunana, ano adda tawa makita da, aglamang dalangan, tapno maliklikan ti pinnatay. Wen ah. Kat dagiti mat kalugaran tayo. Saan damot na basta agpatay iti ulag. Basta saan dalakit di nga agtukaw. Kitan gagayem, tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itang aldaw, iti pannakigasanggasat ti Mortalahiro. Dito'y drama, anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong